tubihebe abidoga ngo ibintu birazimvye genda mu vyironderere none je ndigera ndababwira ko ibiraya bizimvye ndigera ndababwira ko ibiharage bizimvye kandi ndabifise ndigera ndababwira ko ibigori bizimvye kandi ndabifise je nja muri stock wanje jewe ndafise nk'ubu itoni renga ya mire ndafise itoni zingahe ibiyoba ndafise itoni nka 5 z'ibigori nza ndasya ndafise ibiharage muri stock ndafise umuceri muri stock naje nkandazi ko bizimvye none no bimenya gute izo je ndavyita gashinyaguro ndavyita gashinyaguro iyo munyagiye ugashonje kandi ubizi neza ko ashonje ndogenda basuhuje ndongenda baye mwiriwe mwe mwakomeje kutwumviriza muri mu bihugu bitandukanye by'isi cyane cyane byo mu karere k'ibiyaga binini ndabaye ikaze emwe muri ngaha mu Burundi Tanzania Kongo Kenya Uganda eka mbere namwe muri mu Rwanda ndabahaye karibu reka ndabibutse yuko ari byiza ko mwajeje gufyonda sabone kugira ngo aya makuru agera kugera ko byoroshe atangorane reka ndabone nakaje ko kubibutsa yuko ari amakuru mutohorizwa n'uruganda rwa Burundi updates mukayagezwe ko onamenyesha makuru b'abahinga bakorera ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi kandi bakayabageza ko mu ngene mutaronka ahandi gizingingo nkuru rero tugiye kugaruka ko mwaya makuru twabateguriye ndetse mukomeze kubandanya gukora sabone ndetse canke se gufyonda sabone subscribe kugira ngo aya makuru agera kugera ko mu byo obworoshye ariko mbere sinibagiye kusuhuza namwe muri ko muraturungikira ubutumwa bugufi mutubwira ko tutabasuhuje sinibagiye muri mu ntara zitandukanye c'ibitoke Ngozi Kirundo Karuzi Ruyigi Makamba Muramvya Bururi Mwaro Gitega Rumonge Bujumbura n'izindi ntara zitandukanye rwose turakomeza kubatasha ndetse no kubasuhuza mwimva mwikaze ndetse tunababwira yuko mukomeza kurarikwa ndetse mukomeza gushishikarizwa kumviriza aya makuru kugira ngo mumenye aho igihugu kigeze bareke dusuze n'abanywanyi bo muri demokrasi ya Republika Kongo ngaho mwe muri hariya Uvira mwe muri Kinshasa mwe muri Goma mwe muri Bukavu ndetse namwe muri Kivu y'Amajepfo ndetse n'Amajyaruguru turasuhuza namwe muri mu gihugu cy'ikibanyi rwa Republika y'u Rwanda Kigali namwe muri mu ntara y'Uburengerazuba y'Uburasirazuba yo Majyepfo n'Amajyaruguru turasuhuza namwe muri Uganda abari Kampala hariya turabasuhuza cyane ndetse namwe muri Kenya rwose namwe muri hariya Nairobi ndetse namwe muri Tanzania hariya rwose Dar es Salaam turabahaye imwiriwe rero tubararikira ndetse tubakomeza kubabwira yuko mugomba gukomeza kumviriza aya makuru kugira ngo mumenye aho igihugu kigeze turabashimira namwe mukomeza gukanda sabone kugira ngo uyu rubuga rwacu ndetse n'umuhora wacu uzamuke ugejuru turabashimira uruhare mukomeje kutwereka ndetse no kugira kuri aya makuru yanyu kugira ngo urubuga ruzamuke ugejuru maze intego ibe ayo kumvaga n'abantu benshi cyane dore ko igihugu cyacu kirakeneye kumva ivyo kuri ndetse n'ivy'umumaro turaje tubabwira amakuru ajyanye n'ibisata byo muri politiki ibyo mu myidagaduro naho ivyo mu baturage cyangwa se mu bene gihugu muri rusange ivyo navyo turaza tubigaruka ko mwaya makuru tuba twabateguriye 5 kuri 5 bareke tubabwire yuko rero ngaha muri Republika y'u Burundi turi ibuze kuba twababwira ibiriko bikomeza kubandanya mwaya mwibisata bitandukanye naho ingingo nyamukuru rero inkuru kuri twabateguriye maya makuru turabwira yuko umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye arakomeje kwifatirwa na kugahanga na bamwe mu baturage abakomeje kubwira amagambo akomeye abasa nkaho kuba barakennye cyangwa se kuba ntavyo kurya bafite babigizemo uruhare kandi nawe nk'umukuru w'igihugu ataruhare yagize kugira ngo arwanye iyo nzara cyangwa se akomeze kuba yakungura ibitekerezo byatuma abene gihugu be bakennye cyangwa se bashonje barebe ko barwanya inzara ibi ngibi rero bikaba byagarutswe ko bimenyesha amakuru bitandukanye ngaha mu gihugu cy'u Burundi bavuga yuko nyuma y'ibi ashobora kuzaca arondera bimwe mu myako cyangwa se akazahura n'imyako bizatuma abaturage benshi barimo mu bihugu barimo mu bisata bitandukanye mu makomine mu ma province batazashobora kumutora kuko atacyo abamariye ndetse akababwira amagambo mabi cyane turibuze kugaruka kuri ayo makuru cyangwa se kuri iryo jambo ryatumye abaturage bamwifatira ku gahanga bikomeye cyane dore ko hari zimwe mu makomine ndetse no mu bisata bitandukanye ndetse no mu makaritiye atandukanye uyu mukuru w'igihugu batigera bamwumva ahubwo bariko bariyumvira abamukombozi bakiyumvira za iprona ndetse na za senere naho SNDD FDD inkona rwose ahangaha ntabwo baba bari kuyumvisha kubera ingene uyu mukuru w'igihugu aba ariko arifata ndetse aho aba ariko arabereka ko kuba batameze nkawe ari ikibazo cyabo biteye ibingibi rero turabigaruka ko muri ayo makuru tubateguriye mu idonido mureke tuze kugaruka mu kanya ariko mbere yuko dufata akanya gatoyi turabanza tubabwire yuko muri iki gihugu kandi dufise bimwe mu bibazo bigiye bitandukanye ivy'ubukungu ndetse n'ivyo iterambere muri rusangi ibingibi rero bikaba bituma amahirwe menshi koko nkuko bagiye babigaruka ko abaturage natwe muri rusange dukomeza kubona ko ibingibi bishobora kudushyira mu mwanya ku mwanya w'inyuma mu bihugu bya Afrika canke se by'isi mu bihugu bikenye cyane ibi navyo turabigaruka ko turabwira ingene tubona ko ibi bintu biba bihugu mpuzamakungu
murongo rwa rutonde rwakozwe twisanga ku mwanya w'inyuma mu bihugu bikennye twisanga rwose ku rutonde ku mwanya wa mbere turaza kubabwira ingene byatohojwe ndetse n'uburyo ki bigaragaramo n'ubwo umukuru w'igihugu yavyumvishe agacarakara akanarakarira bimwe mu bihugu by'ibibanyi avuga yuko ari byo byabigizemo uruhare ariko mu by'ukuri nta na kimwe cyabigizemo uruhare ahubwo umukuru w'igihugu niko nawe ameze uyu nawe ubona rwose ku mwanya w'ibihugu w'abantu bakennye yaba bimwe mu bitekerezo cyangwa se mu byungura ubumenyi uyu mugabo nawe ashobora kuza mu mwanya w'inyuma ariko mureke tubanze twongere tubibutse yuko ndabizi neza twabasuhuje n'abandi tubabahaye mwiriwe bivanye naho mwivanye muri kuri mwe mwatwumvirizaga ndetse namwe muri kutwumviriza aka kanya muri mu bihugu bitandukanye by'isi cyane cyane ivyo mu karere k'ibiyaga binini nabahaye ikaze namwe muri ngaha mu gihugu cy'u Burundi nabahaye ikaze namwe muri mu ntara zitandukanye zacu zigize iki gihugu cacu harimo abo mu Ngozi harimo abo mu Kirundo harimo abo mu Cibitoke harimo mu Kiruzi harimo Ruyigi Makamba Muramvya Bururi Mwaro Gitega Rumonge Bujumbura n'izindi ntara zitandukanye rero abo namwe nizeye ko nabahaye ikaze nongeye nahaye ikaze abo muri Kongo harimo abo muri Uvira mu Republika Demokarasi ya Kongo harimo mu Kivu y'amajyepfo y'amajyaruguru harimo aba Kinshasa harimo n'abayigoma abo namwe ndabizi neza twabahaye ikaze mu bandanye rero gukora sabone namwe mwasigaye kugira ngo amakuru aje alabagera ko mu buryo umutaronka ahandi abo muri Kenya hariya rwose Dar es Salaam twabasuhuje abo muri Uganda hariya Kampala twabasuhuje abari ya Tanzania rwose Tanzania Dar es Salaam Kenya Nairobi rwose twabasuhuje eka na mbere namwe muri mu Rwanda hariya Kigali twabasuhuje turabaraba abanywanyi namwe muri mu ntara y'amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba uburengerazuba bw'u Rwanda namwe twabahaye karibu muri sanga ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi reka ndabibutse yuko rero byari byiza ko naje gufyonda sabone muri abacu kandi turabizi ko mubikorana umwete n'ubushake n'ubushishozi kugira ngo amakuru agira bagera ko mu buryo bworoshye reka ndabone nakaje ko kwibutsa yuko aya ari amakuru mutoherezwa n'uruganda rwa Burundi updates mukagazwe ko namenyesha amakuru abahinga bakuru bakorera ngaha mu gihugu cy'u Burundi mu buryo mutaronka ahandi naho rero nkuko bisanzwe mureke tubabwire izangingo nkuru tugiye kugaruka ko ndetse tuze ni wa mwanya w'idonido tugiye ko naho mu gihugu cy'u Burundi nkuko twari bamenyesheje nakare kose umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ubwo ariko arafata rwose ijambo nyamukuru ngaha mu gihugu yavuze yuko kuba abanyagihugu bakenye ari ikibazo cabo atari ikibazo cy'umukuru w'igihugu ndetse akavuga yuko ibingibi ataco yabikorako ndetse akaba ari taco rwose ateze no kubikorako iri ni donido rero twabateguriye mureke tuginjirire maze turebere hamwe ivyo tugiye gusesengura twabwiye yuko umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yifatirwa ku gahanga cyane n'abaturage babandi bari ku rwego ruciriritse cyangwa se n'abandi bari gwizatunga ariko bazi neza aho ubuzima babugeze nyuma yo kuba bamutora ikibazo cyuko ivyo kurya bihanitse bizibye byatari ndetse akaba ari n'amazi akaba ari ntayo yo kunywa ariko uyu mukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye baciye bamutora ikibazo cyuko yagabanya cyangwa se yakora ibishoboka byose akagabanura akareba ko ibiciro by'ibidandazwa cyane by'ibiribwa byagabanuka kuko ari benshi inzara iriko irica batabona amafaranga ndetse batabona amafaranga yo gusuma ivyo biribwa ko bizimbye cyane yabasubije agira ati mu magambo akomeye mu magambo rwose akura umutima mu majambo asa nkaho rwose akomeretsa mu majambo asa nkaho ari ukubikina ku muvyimba ndetse ari amagambo asa nkaho ari kubereka yuko atabwenge bafise ko bataka ko ivyo kurya cyangwa se biribwa bizimbye ngaha mu gihugu cy'u Burundi yateruye agira ati abidoga ngo ibintu birazimvye genda mu vyironderere none jewe ndigera mbabwira yuko ibiraya bizimvye ndigera mbabwira yuko ibiharage bizimvye kandi ndabifise ndigera mbabwira ko ibigori bizimvye kandi je ndabifise jewe nja muri stock wanje tukiraha akivuga ngo je nja muri stock wange abagira stock ni bangahe aho tugendeye ku mibare yatanzwe n'igihugu cyangwa se n'abanyamabanga bakuru b'umukuru w'igihugu n'abajejwe kurebera imitungo y'umukuru w'igihugu batangaje ko umushahara cyangwa se mu mafaranga umukuru w'igihugu ahembwa ari miliyoni 300 ni miliyoni 300 ndegwera mu mwaka wa 2023 uyu mukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye umushahara we wavuye ku mafaranga miliyoni 300 uyongeraho miliyoni 500 biba miliyoni hiyongereho miliyoni 50 biba miliyoni 350 hari kwibazwa ngo tukiraho duhita twibaza ngo ari uyu muntu uhembwa amafaranga avuye mu makori y'abaturage angana n'amafaranga miliyoni 350 ku mushahara wa buri kwezi uyu nguyu yabura ibi byose yakomeje agira ati jewe nk'ubu jewe ndafise itoni irenga ya mire itoni zingahe z'ibiyoba ndetse ndafise itoni nka 5 z'ibigori nzasya ndafise ibiharage muri stoke ndafise umuceri muri stoke none nkaha jewe
ndazi ko bizimvye tukiraha. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye abakomeje kugaragaza nk'umukuru w'igihugu wahawe inshingano zo kuba yayobora ndetse no kurebera abaturage muri rusange. Ibi ngibi ntabwo bigaragara neza ko uyu mukuru w'igihugu we arigendera akigumira mu mafaranga ye aca arabona, kandi nayo aba araturutse mu baturage mu makori y'abaturage nabo batagira amafaranga, ahubwo babandi yakwa ku mbaraga canke se ku itegeko ry'igihugu, ahubwo ntaze kumenya ese ubuzima bw'abaturage muri rubanda canke se mu bisagara no mu bisata bitandukanye mu mitumba mu vyaro hariya bihagaze bite. Ibi ngibi ni ibintu bigaragaza ko uyu mukuru w'igihugu arafise intege nke mu buyobozi, azi ko umukuru w'igihugu ari ukugenda ukicara ngariya mu ntebe z'ubuyobozi hama ugaca urarongora gusa, uravuga bigakunda, urategeka bikaba, ariko biragaragara ko atabyo afise. Aravuze ngo yongera aravuga ngo none nabimenya gute, none mweho kubera iki mutogira nkuko. Ese haribazwa ngo niba uyu mukuru w'igihugu arafise amatoni angana gutyo y'ibiribwa canke se n'ibindi bitandukanye, aratekereza ko na bamwe bo mu vyaro ndetse n'abandi batarageze bagwiza itunga ariko bimeze. Biragaragazwa n'imibare y'ibihugu mpuzamakungu vyagiye bigaragaza ko igihugu c'u Burundi kimwe mu bihugu bikenye cyane ku isi, ndetse bikaba bigaragaza ko hari bamwe bagwize itunga kubera ko babonye umwanya wo kujya mu burongozi bama bakaza basahura leta ndetse bakaza bakora ubunyonyezi mu mitungo n'isesagurwa ry'imitungo ya leta, kubera ko umukuru w'igihugu nawe ubona iyo arafise ivyo kurya mu rugo rwe akeka ko buri muturage wese abifise. Ni wa wundi utekereza yuko niba abonye ariye watekereza ko abaturage bose bariye. Suko bimeze umukuru w'igihugu rero akira aho ngaho abari bamutuye ikibazo baciye rwose baca bugufiya, bumva intege ziracitse, bumva bakwicara, bumva bakwitura hasi, hama baca baceceka ikibazo cyabo. Hama umukuru w'igihugu we yarakomeje aridoga aravuga ati none nobimenya gute, none mweho kubera iki mutogera nkuko. Ubwo yarashatse kumvikanisha yuko kuki bo batagira amasitoke y'imiceri arimo amatoni 10, amasitoke y'ibigori arimo amatoni 5, amasitoke ya mire atarimo nibura nka toni 2, ndetse n'ibindi mwagiye kumva yarondogoye hari haruguru. Kubera iki mutogira uko? Hama Perezida Evariste Ndayishimiye nkuko twabamenyesheje ku igenekerezo rya 29 ku itariki z'ukwa 12 2023 mu Cankuzo, hagati aho ngaho amafaranga yo gusumira umukuru w'igihugu yavuye kuri miliyoni 300 y'amafaranga yo mu Burundi mu mwaka uheze adasuzwa kugeza uheze umwaka aduzwa kugeza kuri miliyoni 350 uko twatangiye tubabwira haruguru. Umuntu yiyemerera ko ataco abuze igihugu kimuha miliyoni 350 mu gusumisha ayo ngayo ava mu makori ndetse canke se mu misoro y'abaturage babandi n'abene igihugu barimwo abategera amafaranga yo gusuma ku kwezi kose. Kuva nabaho niho ncumva umukuru w'igihugu yigamba gutya mu buzima bw'abayobozi canke se bwa perezida muri rusangi bagiye bayobora, ndetse n'abandi birinda kuvuga ko bafise ibintu byose kugira ngo abaturage nibura bagire agatima bumve yuko ibintu koko vyazimbye atari ikibazo canke se atari uruhare rw'umukuru w'igihugu, kugira ngo umukuru w'igihugu batamwifatira ku gahanga canke se batabona ko ataco ashobora canke se babone ko atabwenge canke se adatekereza cyane. Mwihangane kuba tuba turi gukoresha aya majambo ariko namwe muravyumva neza ukuntu biba bihagaze, biba bigoye, babaje cyane ko umukuru w'igihugu umuntu amutura ikibazo cyuko ivyo kurya bizimbye, ubuzima bukomeje kugera ahaga canke se bukomeje kuba buri ahantu habi, hama agaca akubwira ibi bintu nk'ibi. Rwose ibi ngibi ntabwo byumvikana neza, ni nabibi cyane ko nawe wagira ngo ntabwo yigeze aribwa n'inzara, aramenya uko abaturage bo hepfo mu biyaya ndetse no mu biyanza bitandukanye baba ariko bararibwa n'inzara bikomeye cyane. Atari ivyo haragarukwa n'ikindi kibazo cy'abaturage bakomeje kuba mu nzu z'ibiti ndetse ibisakaje ivyatsi. Ibi ngibi nabyo bakavuga yuko umukuru w'igihugu atareba neza, nibura agaragaze kimwe mu bikorwa by'iterambere azakora cyangwa se n'ibyo yakoze. Nta na kimwe muri ibyo abaturage nyuma yo kugera ku butegetsi bishwe n'inzara. Abaturage rwose nyuma yo kugera ku butegetsi amafaranga yatakaje agaciro gakomeye cyane. Nyuma yo kugera ku butegetsi ibintu byose byarazambye, ariko niyo mpamvu abaturage bakomeza kumurahira bamubwira yuko uyu mugabo aramutse atagaragaje ubusuma bukomeye cyane mu matora arimbanyije y'umukuru w'igihugu, uyu nguyu atazigera yongera kuba yahonyeza ikirenge ku ntebe y'umukuru w'igihugu. Ibi bintu rero abaturage babivuze rwose batanezerewe, ariko gutuma imwe mu mihora canke se mu mbuga nkoranyambuhinga ndetse n'imbuga nkoranyambaga y'ingaha mu gihugu cy'u Burundi bavuga yuko tubabera intumwa ndetse bakabera abavugizi, naho umukuru w'igihugu nawe akamenya ko yaba ariko arakosa muri ibi byose. Naho umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye
yashikirijwe ibi ngibi ntabwo aravyumviriza hama namara kubyumviriza wenda bizaca bitanga agahenge wenda akaba yamanuka mu biyaya ndetse no mu bisagara akamenya ukuntu ibintu bihagaze ndetse akaba yamenya uko ubukungu canke se ubukene buhagaze ngaho mu baturage we ni wa muntu ujya mu giturage akaba yireberera inyungu z'abantu bakomeye cyane areberera inyungu z'igihugu kandi izo nyungu z'igihugu nazo akaba harafiswe ubwoba ko nubwo biba bihagaze bityo uwo mugabo ashobora kuba azibona n'ubundi izo nyungu z'igihugu ntizijye muri izo gahunda zo gufasha abaturage abatishoboye kugaburira canke se gushaka amasoko y'ibiribwa mu gihugu kugira ngo abaturage bace barabona ubwenegihugu bwose butazira ihonyoza ry'agateka kazina muntu ndetse bakavuga yuko ibi ngibi batanabibona dore ko umukuru w'igihugu nawe yama ariyemera akemerana ivyo arafise iwe akagira ngo n'abandi n'ivyo bafise ibi byakomeje kurakaza abaturage gusa bamufatiye kuganga bamugira yuko n'ubwemeze gutyo aya matora y'uyu mwaka atazigera rwose ayatsinda rwose ibi ngibi bikaba ari byagarutse ko n'imenyesha makuru bitandukanye bo mu ntumwa za Rwanda canke se abanyagihugu bitandukanye bikorera ngaha mu gihugu cy'u Burundi rwose murakoze mureke tubanze dusubikira nganga tugaruke no mu yindi ngingo rwose inkuru nahihereye mureke tujye ku yindi ingingo nkuru twabateguriye ni akaba ari makuru yihutirwa kandi y'ingenzi cyane mukeneye kuramenya ndetse mukeneye no kumviriza kugira ngo muze kumenya ingene ibintu bihagaze nga mu gihugu cy'u Burundi ibi bintu byose rero turaza kubabwira ndetse nta na kimwe dutarutse tubamenyesha yuko ari byiza rero kugira ngo mukomeze kubana natwe ni byiza ko muri buze kutuba hafi ndetse natwe tugaca turaba hafi kugira ngo ibi bintu byose tubibageze ko 5 kuri 5 kuko nimwe tuwabiteguriye ni namwe tubishakira mureke rero twabironse namwe nimukomeze mwumve kuri aya maronko tubateguriye nizere ko namwe muje aka kanya turabaramukije abandi turabahaye mwiriwe bivanye naho muherereye buri mwe mutwumviriza muri mu bihugu bitandukanye by'isi cyane byo mu karere k'ibiyaga binini ndabaye ikaze mwe muri nga mu Burundi muri Tanzania Kongo Kenya eka namwe muri mu Rwanda nkuko mu kanya gahise twaciye turababwira turabaye karibu mwese rero reka ndabibutse yuko ari byiza kuba mwajeje gufyonda sabone kugira ngo aya makuru mukomeze kuyakurikirana 5 kuri 5 ndetse ajya arabagera ko mu buryo bworoshye atangorane reka mbone nakajyo ko kubibutsa yuko aya ari amakuru mutohorezwa n'uruganda rwa Burundi updates bukagezwe ko n'abamenyesha makuru b'abahinga bakuru bakorera ngaha mu gihugu cy'u Burundi kandi bakabageza ko mu ngene mutaronka ahandi mu bihugu bitandukanye yaba mu bimenyesha makuru byo mu bihugu by'ibanyi ndetse no mu bimenyesha makuru byo mu gihugu hagati imbere ngizi nkuru rero tumaze kubabwira izo ngizo nizo tugiye kuganira ko mwaya makuru twabateguriye ariko sinibagiye namwe muri mu ntara zitandukanye z'igihugu cyacu Cibitoke Ngozi Kirundo Karuzi Ruyigi Makamba Muramvya Bururi ndetse na Mwaro Gitega Rumonge na Bujumbura n'izindi ntara zitandukanye turasuhuza abari mu ntara zitandukanye z'ibihugu by'ibibanyi abari mu bisagara bitandukanye ari mu gisagara cya Kampala turabasuhuza ari ni mu Bugande abari muri Dar es Salaam turabasuhuza ari ni muri Tanzania muri Kenya i Nairobi namwe turabasuhuza abari mu gisagara cya Bujumbura namwe turabasuhuza abari mu gisagara cya Igoma abari muri Buvira abari hariya Kivu y'Amajyepfo n'Amajyaruguru turabasuhuza cyane ko namwe muri mu migabane itandukanye yaba muri Amerika haba muri Asia haba muri Europe haba ndetse no mu Buraya mwese mwiyumvemo ikaze turabakunda kandi turabanyu namwe mukabacu mukomeze kumviriza aya makuru kugira ngo tuze kugira mu idonido mwese muri gusobanukirwa 5 kuri 5 kandi atakuru na rimwe ribacitse ibi ngibi rero tugiye kubigaruka ko nyuma yo kumva ko ibi ari imyigaragambyo n'imyerekano ikomeye cyane nga mu gihugu cy'u Burundi ku baturage ndetse no ku migambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi iri nga mu gihugu cy'u Burundi iriko irabona imbogamizi ishobora kuzobabangamira muri aya matora aho bigaragara yuko hari amwe mu migambwe ibiri irarongoje cyangwa se irashyizwe imbere ikavuga yuko iyi migambwe ari irashobora kuba iri mwihangana ryonyine hama indi ikaba ariyo kugira ngo igaragaze cyangwa se igaragaze nkaho mu gihugu cy'u Burundi hari demokrasi kandi yaranyegejwe ibi ngibi nivyo turi bugaruke ko rero nk'aya makuru twabateguriye ibi byose turabibabwira 5 kuri 5 ntihagire numwe urakuraho telefone yiwe cyangwa se urakuraho umurongo kugira ngo mukomeze kugezwaho amakuru yizewe kandi atari mwibihuha amakuru arimo ukuri kwinshi ndetse amakuru yatowojwe n'abamenyesha makuru b'abahinga baba ariko bararebera hafi ndetse bakareba nuko ibintu bihagaze nga mu gihugu cy'u Burundi turaza tubabwira yuko mugomba kuramenyera ko uru rubuga rwa Burundi updates ruraza rubagezaho amakuru ajyanye n'agateka kazina muntu ndetse no kureba ubunyonyezi baburiko n'ubusesaguzi n'isesagurwa ry'amatungo y'igihugu yo muri leta babiriko biribonekeza nga mu bisata bitandukanye ndetse no mu gihugu no muri leta muri rusanyi ibi byose rero turabikorera umwene gihugu kugira ngo amenye uko ibintu biraba bihagaze 5 kuri 5 turakomeza rero kubabwira yuko turi buze gukomeza kubabwira amakuru gose abagirira umumaro ari nk'inama kugira ngo byose mujye mwisangamo turabanyu abacu turakunda cyane mureke tugaruke rero mwidonido aho twabateguriye amakuru rwose ameze neza yandi atariho ivumbi amakuru azira ibihuha amakuru azira ibinyoma amakuru azira rwose ibintu bitandukanye ibirimo
kuba rwose byakora ibintu bitameze neza cyane.